Iteddu am win yettqaddimen izem s amḍiq. Ileḥḥu, iḍarren-is ttuɣalen-d ɣer deffir. Iẓra kan ass-nni deg iruḥ, ur yeẓri ass i deg ara d-yuɣal. Ma tella daɣen tuɣalin, ma yella leslak, amek ara s-teḍru? Amek, melmi ara d-ɛeddin? Melmi ara faken? Mačči d yiwen wass neɣ sin, mačči d aggur neɣ d sin. Iteddu lexyal n yemma-s, iteddu yid-s, izga gar wallen-is. Am wakken tetteddu zdat-s d tizwira-s, netta yeṭṭafar-itt. Neɣ ahat d tasa n tyemmat, niɣ qqaren urweɣ-t ur yi-d-yuriw. Yaya-s, Lelli, widen akk yeǧǧa, axxam, taddart, ugin ad as-anfen, ad kksen seg yiẓri-s. Tiyita meqqrent taqerḥant, tinna iwumi ur yufi, ur yettaf amek, d Ǧeǧǧiya. Ittmektay-d yal tagnit ideg yella yid-s. Ayen akk yerzan Ǧeǧǧiya, ama meqqer neɣ meẓẓi, ittwali-t, ittuɣal-d, isell-as. Udem-is, taɣect-is, ameslay-is, taḍsa-s, tamuɣli-ines, yettawi-ten, yettarra-ten. Ittafeg am ufrux seg uẓwu deg yigenni. D afriwen-nni i asen-yettwagezmen i Meqqran, iɣimi-nni yid-s, tignatin-nni i limer yettaf ur ttfakan. Ussan, a limer yettaf ad nnejbaden, ad iwet tagust i wakud ad yeḥbes. Iteddu skud yessabɛad, tujjma tettnerni, aɣilif iẓẓad deg-s, aktayen snuɣnuyen-t. Sya ɣer da ad iwet s aqrab-is, ad t-yeldi, ad d-yeddem tawlaft n Ǧeǧǧiya, ad tt-ittwali, ad as-yettmeslay am wakken tella din d tidet, ad yesgurmu am uderwic. Ad as-itezzi s tmuɣli, ad d-tenneḍ merra i wudem-is, ur izgil agmam. Amzur-is, taṭṭucin-is, tanzarin-is, timuyag-is, taqemmuct s tcenfirin-is. Ad d-ihucc aqerruy-is, ad yeswiḥi. Ad d-iger nnehta, ad tt-yerr s aqrab. Akken kan almi yewweḍ ɣer din. Telli tewwurt n lkazirna, yekcem, yeẓra seg yimir-nni d afella Meqqran mačči d Meqqran. Meqqran d wayeḍ. D ayen ur iḥekkem deg yiman-is. Netta mačči ines. Ur yettalas di tfekka-s. Tarwiḥt-is mačči d agla-s. Ad yeqqar ih, ad yeddehhim, ad iẓeddem ɣer zdat, ad yeknu i tmara, ad iḥetteb ussan, ad issenser deg wussan i iɛeddan, i d-yeqqimen, i tuffɣa d tuɣalin ɣer wid iḥemmel. Win yewwi zzman gar wallen-is, isent ad yessu ccal-is, werǧin ad tt-yeḍleq. Win deg yeggul lḥif, ad as-iskucber deg ijufar-is, ad as-iseddu di lǧerra-s. Ad t-yeṭṭafar alamma yezgel zzit, mi yekker ad yekker, ad as-iqerṭ iḍarren, ad as-iɛawed ad t-yenfeḍ, ad as-yeslex tawenza-s s tebrek n wufsus d wabbu. Si ṭṭlam ɣer ṭṭlam, ifeṭṭiwjen tafat, abziz n talwit, tiqit n tiẓeṭ ur t-id-ṣaḥen, ur yettaf ass ara s-yehun di tudert-is. Kra n wakud iseg yuɣal Meqqran d aserdas, tenda tɛecṛt taberkant ideg ttwanɣan d igiman n yimdanen akked d yimejraḥ war asiḍen. Imenǧliyen d izumal d wid yettwaxeṭfen, yiwen ur yeẓri anda llan, anda d-ggran, ddren neɣ mmuten, ala win umi ɣezzif leɛmer neɣ win selken yiḍarren-is yerwel. Yezgel ubaxix di tallit-nni. D amɣar d ilemẓi, d ameqqran d ameẓyan, ula d llufan yestegla twaɣit. Tilawin yettwakkes fell-asent sser. Tiḥdayin ttujeggḥent. Aggagen, imyura, ineɣmasen, inaẓuren, mačči drus. Ur yelli d cwiṭ. Aṭas, aṭas i yeddan di tḥemmalt-nni mmuten, ur d asen-teččur. Tamurt terwi, iberdan sserhaben, tugdi tewweḍ-d ɣer yimnaren. Ad tagadeḍ ula deg uzal qayli. Taflest ur d-teggri, ur teẓriḍ anwa i d wa, anwa i d wihin. Acukku yekcem gar yimdanen. Ala yir iznan yal ass d acercer n yidammen. Lmut tuɣal d awal kan. D iseggasen i yekka ṭṭrad, tettenfufud tmes gar yiserdasen d yirebraben. Wa yettnadi i wayeḍ, wa yettnadi ad yeɣḍel, ad yagar axṣim-is. Ttmecqiriwen. Yal yiwen yekkat ad isebbel tasnaraft-is. Wa d amesbaṭli, wa d amcum, wa d ttraka, wa d bucḥiḍ. Agdud iger-d i tlemmast gar-asen s yifassen d ilmawen. Ikna i tremɣa-nsen, ittraǧu, issaram, ittargu tifrat ur nettili, d talwit yugin ad tas. Meqqran teṭṭef-it, turez-it, tḥemẓ-it. Ulamek ad d-issenser, tarewla ula ansi. Yeḥṣel gar yiɣuraf, tezzin tennḍen. Wissen ad t-brin neɣ ad t-zeglen, si temnaḍt ɣer temnaḍt, si teẓgi ɣer teẓgi, deg yiḍ deg uzal, akked yiserdasen am netta, teffɣen. Ur ttaǧǧan iɣeẓran, tiɣaltin, ifran, ur zgalen adrar luṭa. Mecḍen-d ijifer ijifer, tardast tardast, tamimuct tamimuct. Ttnadin ɣef yirebraben d wanda teffren, ssekfalen tixjiṭin ideg ttilin. Tikwal ɣellin fell-asen udem s wudem, wwet ad wteɣ, wiyi sya, widakin syihin. Ad tenɣeḍ neɣ ad temmteḍ, ad teččeḍ neɣ ad tmeččeḍ. Afran yexḍa-k. Acḥal d abrid iwala lmut, mačči d abrid i s-yenna: "Dayen, iwweḍ-d wass-iw, ass-a ad bẓeɣ iles-iw, tagi d taneggarut-iw."